lugar nuevo acá en la ciudad de La Plata. Van a ver qué lindo esto. Estamos en calle 208 y 52. Vamos a ver una feria. Miren qué lindo que es esto. Otra cultura vamos a ver. ¿Cuánto está cobrando la foto? ¿Qué tal, maestro? ¿Qué tal? Buenas tardes. ¿Dónde estamos? La cooperativa Mi Bolivia, en 208 y 50. Bien. ¿Qué vamos a ver hoy acá? Hoy tenemos la fiesta de carnaval. Bien. Así que los invitamos a que pasen, ya que nos vino a visitar, por favor. Gracias, gracias. Hola, ¿qué tal? Bueno, amigos, vamos a ver algo diferente acá en la ciudad de La Plata, ¿eh? No estamos ni en Bolivia, ni en el norte argentino, nada, estamos en La Plata. ¿Dónde estamos? En Echeverri, especialmente en Echeverri, en una feria boliviana que nos comentaron, se llama Copet. Y miren los panes, ahí estuve hablando, para ver qué se puede comer. Claro. Acá. Hola, ¿qué tal? ¿Nos podés comentar qué panes son, de qué son? Son pancitos de harina común con queso. Harina común sin queso, de harina de maíz Saladitos, ¿eso? de harina de salvado, de harina integral. Y esos son choritos de queso. Empanadillas. De cayote, esto ¿no? Sí, de cayote. Nos decías, vamos a probarla. Vamos a ver. Gracias, Gracias. muy amable. Mira, panes dulces. Sí. Mirá. Está bueno, no puedes creer, parece que estás en Bolivia. Estamos en La Plata. Sí. Vamos a recorrer un poquito más. Comida, feria, de todo hay. Hay con gomitas, mirá cómo hacíamos cuando éramos chicos, jugábamos con las gomitas, mirá, lleva gomitas. Ah, bueno, tenemos de todo, que venden de todo. Hasta consultorio odontológico que tenía allá. Ah, no sabía. Es una cooperativa esto. Sí, es una cooperativa. ¿Eh? Ahora vamos a ver, allá hay cosas para tomar, ahora vamos a ir a ver. Vení, vamos a ver qué hay acá. Todo suelto. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo andás? ¿Qué es eso? ¿Esto qué es? Me llamó la atención. Esto es lo que le ponen con maní, lo que le ponen al picante de pollo. Ah, ¿pero qué es? ¿Una verdura? Pela, ¿qué? Ah. ¿La caja de la pelada? Sí, tenés que pelar, remojar y después pelar. Ah, mira. Ah, mirá vos. Le dicen chuño, ¿tenés así o el chuño blanco? Ah, esto lo escuchamos en los programas de cocina. Sí. Sí, Ah. lo ¿Y usan a qué mucho sería para el chuño blanco? ¿O qué es lo que está allá atrás? Este es el largo y ese es el redondo. Ah, Este es- largo y el otro redondo. Claro, este es No lo diferente. conocemos. Ah, Este ya es disecado. Eso es lo que le ponen al picante de pollo o hacen sopa y eso. Maní, pelado. Eso es para el jugo de pelón. Ah, para jugo de pelón, Ah. eso en Venezuela. Por Claro, lo que este es todo lo que es durazno disecado. durazno, sí. Claro. Va a ser jugo con huesillo por ahí Sí. también. Y esto Claro. para el... Y ese es La api. chicha. ¿Eh? Ese es api. Ese es Api. Es api. Eso es como lo usan para el desayuno. ¿Viste que lo Claro. hacen con pastel de queso? No, ¿cómo lo hacen? La verdad que no, nunca lo probamos. No, lo hacen en agua, hervido. Ya viene preparado con azúcar, canela, Ah. ya viene todo preparado.
Y esto que lo pones en agua, lo disolvés Claro, con lo té disolves y lo tenés que dejar que se haga y se hace. ¿Es dulce o...? Sí, este ya viene de... Este ya viene... Hay algunos que no, pero este ya viene de dulce. Bueno, gracias. Va, Gracias. Somos alumnas. Sí. Hola, ¿qué tal? Sodiano, asesino la ronda más grande. Hola, Esa ¿qué tal? carnavalera. Lindo, Milan López. Así se disfrutan estos carnavales. Bueno, nosotros hemos estado en Bolivia y las ferias son más o menos parecidas. Miren, hasta peluquería tenemos acá. Ropa, peluquería. Tenemos los precios ahí, sábanas de 2 plazas y media a 11.200, de 1 plaza y media 9.800, todo preparado para el carnaval. Vamos a ver acá. Gigante, que nos está sorprendiendo. Allá está, sí. Ah, qué bueno. Ah. ¿Cómo? La zona de comedores debe ser esta. Sí. A ver. Acá. A ver qué tenemos. Sopa de francocho. Sopa de maní. Yo contaba que nosotros estuvimos en Bolivia y es muy parecido, Sí. es lo mismo. Sí, sí. Acá el comedor se comparte, la mesa uno compra la comida y comparte acá. Venimos a ver allá, a ver. Hola. Hola, ¿eso es una porción? Es una porción. ¿Y qué precio tiene? 9.000. 9.000. Sí. ¿Qué tiene? Pollo, papa, arroz y fideos, completo. Mirá, una porción, mirá. Todo eso. ¿Eso es una porción? Sí, 9.000 pesos, mirá. Son 2 presas. Viene con todo. ¿Y viene con el jugo también o no? No. Aparte. Mirá vos. Ahí me estaban diciendo de jugos de pelón de maní. No, de maní, pelón y de ananá. Mirá. Las tres cosas. Acá tenés a... A ver.
corazón. ¿Corazón de vaca? ¿Están en salsa? Tiene condimento, pero no es picante. Picante viene aparte. Estas son las tripitas, las tripas gordas. Ah, tripa gorda. Y papa hervida y, Papa hervida. y Papa hervida y maíz. Ah, eso hemos comido en Bolivia, eso sí. Qué bueno. un poquito de compromiso. Dale, a ver. Ya. Vamos a probar. Ay, gracias. Adelante tenés picante de maní, de tomate, si querés con fruta y de la chica. Dale, ahora probamos a ver cómo es. Así le decimos a la gente. Gracias. Bueno, acá nos dio Tripita. tripa gorda, el maíz y corazón. Bien, papas. vamos a probar. Vamos a probar. Buena onda la gente. Bueno, nos dieron de probar muy gentilmente. Sí, sí, sí. Esto es... ¿cómo se Es como para nosotros una compota. Jugo de es- pelón, dijo. pelón- Pero tiene pelón, durazno sería, Sí, seco, deshidratado y hervido Anís. con anís. anís y canela. Bien Lo que se frío. siente es la canela. Muy bueno. Sí, está muy bueno, está bien, está bueno. Y acá lo que estaba cocinando ahí, ¿qué es? Tripa de vaca, el mote, Que es maíz blanco, ahí, maíz blanco, papa la- hervida papa hervida. Este está y buenísimo. corazón. El corazón está muy bueno. ¿sabes? Corazón a la plancha, muy bueno. Vamos a comer. No pensábamos comer esto. No. Muy bueno. Escuchen los cohetes, la gente está tirando, ahora se van a preparar a jugar con bombita, con espuma. Es impresionante. Ahora, el fin de semana pasado y este cobran 5.000 pesos la entrada por los espectáculos que hay. Pero si no, es gratis. Es un lugar gratis. Sí. Está solamente los domingos, después del mediodía hasta la noche. Y toda esta zona es toda la zona para comer. Ya a la 1 de la tarde se puede venir a comer. Miren. Hay de todo. Y esto está bonito. Bueno, vamos a seguir probando y después vamos a seguir recorriendo. Vamos.
Así estamos en estos carnavales 2025. Y toqué la cope, disfrutando con alegría, como corresponde, con toda la familia. Y estos son los carnavales 2025. Ya está disfrutando de estos carnavales, ¿sí? Así que vamos ya este domingo haciendo el cierre con todos los carnavales, ¿sí? Así que nada, ahí vamos a saludar a los amigos platense de viaje que están grabando los videos para YouTube, ¿no? Así que nada, saludando a los amigos ahí. Estamos acá en la zona de La Plata, Olmos, ¿sí? Así que nada, ahí saludando una vez más a toda la gente hermosa que ya se está prestando a esta tarde hermosa para disfrutar, para festejar el cierre de estos carnavales 2025, ¿sí? Acá en la zona de La Plata, Olmos, ¿sí? 44, la ubicación para todos los amigos, saludando una vez más a los amigos que están haciendo los videos para YouTube acá, ¿sí? En la COPE. Así que nada, vamos a seguirle ahí a todos los que están escuchando. Bueno, acá entramos a la parte de venta de ropa. Vimos que había ropa, cosas para la casa. Sí. Cosas de cocina. Accesorios, cocina, hay de todo. Estamos en el segundo piso. Otro piso más. ¿Sí? Correte. Los que están disfrutando de la cervecita, a ver, ¿dónde está la cervecita? Arriba, arriba, che. Los que están disfrutando de la rica gastronomía esta tarde, saluditos, provechito a toda esa gente hermosa, ¿sí? ¿Quiénes hablan? Mi nombre es DJ Guti, haciendo compañía acá al DJ Leo esta tarde, ¿sí? Y eso es lo que vamos a estar bailando durante la... Nos vamos y vamos a llevar a Paradilla. Están 500 cada una. ¿Cuántos salen? ¿Tres? Sí, para llevar, por favor.
impresionante la gente. Y ahora esto sigue, hasta las 10 de la noche sigue toda la fiesta. Ahí anda Edith con las cosas que se compró. Edith, a verla, ¿qué te compraste? Acá hay Mirá. un pan de maíz, un pan con queso. Ah. Y nos dieron, acá para que hay otro más, acá lo que nos dio de regalo. Ay, nos dio de regalo, sí. Una empanadilla de cayote, De cayote con harina. pero de maíz. De maíz me parece. Puede ser, sí, no me acuerdo bien. Y acá, miren cómo nos dieron esto. Estas son las empanadillas de cayote, que acá le dicen blanqueadas. Blanqueadas. Y te dan la crema. el merengue para arriba. ponérselo acá. Como es para llevar, si no te lo hacen en el momento. Claro. Si no, en el momento. Y bueno, esto está al lado de la escuela. Sí, pertenece a Echeverri. Acá está la escuela 3 de primaria. Y al lado la secundaria. Y toda esta zona de acá son todo zona de quintas. Sigue llegando gente, ¿eh? Sí, hasta las 10 de la noche dicen que está. Impresionante. Impresionante. Sí, sí, sí. Nunca habíamos venido. Desconocíamos esto. La gente muy amable. Sí, divina. Y muy respetuosos los chicos, estaban jugando al carnaval. Con bombita, con cohete y con espuma. Y en ningún momento nos tocaron, ensuciamos. nada. No, nada. Muy respetuosos. Sí. Así que bueno, una cosa nueva acá en La Plata. Sí. Vamos a seguir recorriendo. Esa es la estación de Echeverri. Esta parte donde estaban los galpones. Está rodeado de quintas. Por acá tenemos el centro tradicional. Algunas veces hace carrera de sortijas. Y este lugar es muy, muy tranquilo. Algunas veces venimos acá. ¿A qué venimos, Ale? Vení, contanos. A veces venimos a tomar mate, acá, muy tranquilo, cerca de La Plata. Muy tranquilo.
Sí. Con la lluvia que hubo estos días está bastante crecido el pasto, pero si no lo tienen muy prolijo todo. Y es tranqui para tomar unos mates. Una planta de banana. Sí. Quítase la caña de azúcar. Papá, ¿Caña de azúcar, decís? capaz que sea caña de azúcar. No sé. Y esta es la que usan para atar los atados de acelga. Se corta, se abre así. De acá se abre. Así. Es lo que se usa para atar los atados de acelga de la verdulería. Ahí quedó el tanque de agua del tren de cuando venía acá la locomotora para cargar agua. Ahí está la toma de agua. Y después, como toda estación que quedó abandonada por el desguace del país, se usa para hacer alguna actividad, plaza y listo. No hay mucho más. Ahí se ven Los restos. el resto de la vía. Ahí donde tomaba agua la locomotora. Y ahí está el tanque de agua. Y bueno, Vamos a tomar unos mates. sí. Y ahora vamos a tomar unos matecitos y le mostramos con qué vamos a tomar mate. Acá están las empanadillas que compramos. Acá está el merengue. Merengue. Ahí está ahí. Y el mate. Como Bueno. era para llevar. Como era para llevar, nos dieron una bolsita de merengue. en Bolivia es así. A ver. A ver. Merengue y comeremos así. De cayote esa. A ver, fíjate. Nos vamos de vuelta. Esto en el norte argentino, la pone y ya queda seco, Claro, y se llama empanadilla. empanadillo. Ahí el dulce cayote. Muy ¿Y? chiquito. ¿Está bueno? Es un pan con ¿Pero es dulce cayote? cayote y ¿Sí? ponele. Y esto blanco. Un mate para bajar eso. Un trago bonito. Dame. ¿Qué? ¿Esto? ¿El merengue? Así. Ya sé lo que se puede. Pero- tranquilo, está lindo sí. acá. Eso iba a decir. Estamos Hermoso, al aire sí. libre, cerca de la ciudad de La Plata, en un lugar Sí. muy tranquilo. Dulce de cayote. Mojamos. Todas las manos ocupadas. Bueno, hay que ir a comprar. Vamos a seguir mateando. Hasta acá llegó el video, espero que les guste, Sí. que comenten, que compartan. Para nosotros fue algo nuevo descubrir la cooperativa esa que nos habían dicho. Y bueno, este lugar sí lo conocíamos, lo más conocido de Echeverri. Sí, y estuvo interesante hoy que comimos Muy bueno. comida boliviana, tomamos Probamos cosas comidas.